maka hareuem memberontak. BYTI hareuem, GAM hareuem, hanjeuet memberontak kepada pemerintah yang sah, bèk meunan. Maka Daud Beureueh han meunan, Hasan Tiro pun han meunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, syedara banmandum bansa gob Aceh nyang lôn muliakan, na padum-padum boh hikmah peujuangan GAM baroesa. Dari thon 1976 sampoe thon 2004, na padum-padum boh hikmah. Nyang peurtama, ngon na peujuangan ureuëng nyoe muprang baroesa, teudong syariat Islam di Aceh, walaupun hana peunoh teudong, 60% na teudong agama Islam di Aceh, syariat Islam. Ureuëng-ureuëng inong, sigohlom beureutoh GAM, rot ureuëng inong ka peugah. Sigohlom beureutoh GAM, ureuëng inong hana pakai jilbab. Kibot di Aceh rata sagoe. Nyan ban. Ikeue-keue mata teuh igoyang deungon kolor. Ha, watée nyan hikmah. Nyang keudua, deungon na peujuangan GAM watée nyan, nalah otonomi khusus untuk Aceh. Walaupun otonomi khusus nyan jinoe tapeugah dirampok oleh bandit-bandit nyang na di Aceh. Pokok jih nalah peujuangan. Alian proyek-proyek tapeugah, bèk lé tapeugah laén, keu dayah uroe nyoe ka na proyek-proyek tapeugah. Nyan ban. Pokok jih na padum-padum boh hikmah deungon peujuangan ureuëng nyang muprang watée nyan. Nyang peugah hana gét soe peujuangan watée nyan. Soe? Gét peujuangan watée nyan. Nyan ban. Abu Paya Basi na pernah geupeugah, deungon kareuna ureuëng nyang muprang watée nyan, na teudong syariat Islam. Nyan Abu Paya Basi langsung peugah. Nyan ban. Maka jih peujuangan watée nyan suci. Gét peujuangan watée nyan. Nyang peugah hareuem soe? Cuma oknum-oknum nyang hana galak keu peujuangan GAM watée nyan. Nyang hana galak keupada peujuangan Wali Hasan di Tiro watée nyan. Nyan ban, nyang peugah hana gét. Tapi nyoe beutôi-beutôi bi Aceh, darah Aceh, pasti meudukung peujuangan-peujuangan Hasan di Tiro watée nyan. Meunyoe kon bi Aceh, hana meudukung. Nyan mantong. Abu Paya Basi na geupeunah beugah. Deungon kareuna ureuëng nyan muprang watée nyan, na kheueh teudong syariat Islam di Aceh. Neudeungoe video Abu Paya Basi watée nyan. 5 thon nyang ka likot. Neudeungoe. Jeuet lôn peugah kon galak muprang. Alhamdulillah, ureuëng nyan geutem muprang. Ureuëng nyan sibu antara TNI dan GAM. Alhamdulillah. Peue sabab lôn peugah? Lheueh nyan kheueh laôt ka teutôp. Di ureuëng inong barô na pakaian geujinoe nyan. Nyoe. April thon 80. Ha, neukalon. Ha, kata Abu Paya Basi, deungon na peujuangan ureuëng nyan watée nyan, nalah teudong syariat di Aceh. Nyan ban. Ha, deungoe ka? Jadi, soe peugah hana gét peujuangan Hasan di Tiro? Singat that lôn mantong, 5 thon nyang ka likot nyang geupeugah lé Abu Paya Basi. Ulama-ulama nyang meudukung deungon geurakan nyan, deungon geurakan Wali Hasan di Tiro. Seuluruh ulama meudukung. Na sidroe dua droe nyang hana meudukung, nyang pro keupada Jakarta watée nyan. Sidroe dua. Ya, inoe ka deuh takalon, soe-soe hana meudukung. Ha, tak ada, nyoe ka deuh takalon. Nyang mengaku-mengaku droe ulama. Ya kan? Nyan ban. Seuluruh ulama meudukung watée nyan. Keu nyoe informasi dari lôn, soe peugah hana suci peujuangan watée nyan, soe peugah hana suci. Nyang peugah hana suci, nyan kheueh ureuëng nyang hana meudukung. Nyang hana meudukung Aceh watée nyan. Sampoe uroe nyoe, nyang peukabeh-peukabeh Aceh, nyan adalah kon darah Aceh. Meunyoe asli darah Aceh, teutap meudukung untuk Aceh. Ha. Nyang keudua, nyang hana meudukung geurakan Aceh nyan, nyan kheueh ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka dibayeue oleh pemerintah, nyang ka dibi bekerja oleh pemerintah, nyang pakai patéh peue-peue nyang jipeugah lé pemerintah. Meunyoe jiuléh leubo, leubo payah li. Fakta teujadi uroe nyoe. Nyan ban. Pakon lagée nyan tapeugah? Takot ie jipeucat, ie gadôh pangkat dan jabatan bak pemerintah. Maka payah patéh peue-peue nyang dipeugah lé pemerintah. Dari gubernur sampoe keu chik, sampoe pangkat desa, teutap lagée nyan teujadi di Aceh. Fakta teujadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Aceh bersejahtera, aman, dan damai. Beutidong syariat Islam kembali di Aceh.